Oh guys, si Lolo naman. Sketch muna. Yan, nam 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 nam. Lolo, nguso mo, halikan mo na ako. Tibay ni Lolo, oh. Sige, gadgad. Gadgarin mo pa. Yan, nguso pa more. Yan, sarap. O mabilisan lang to guys kasi di kakayanin ni Lolo, ang sakit. Yosi break muna. Yan, to be continue, coloring. Nakulon, tibay mo. Sarap. Lasing na si Lolo, lasing na sa sakit. Aroy. Okay, finish. Very strong. Yes guys, tapos na. Ayan. Napakatibay ni Lolo. May bubuga pa ba? Uy. Napakatibay. Saludo ako kay Lolo guys.